No niin, ja tämmöistä takaisin on kalliit vaatteet, vaahtaminen ja koostet videot, millä se on taas kortte UV-pakki avaaminen, eli unboxing. Ja kuit ennen kuin me lähdemme sille pöhivideo juurte, soin teille tiedä, että palun vapantust, että minun kanalilla ei ole jopa väga pikka aikaa ilmunut ei uusi video siitä, eikä otsu ylekanteid, ühesõnaga, että antke anneksi, että ma pole saanut oma kanal sisu tuua. Hetkel teadmata ajani on minu kanali sisu loomine raskendatud kodustel põhjustel, millest ma lähemalt küll rääkida ei saa. Kuid jah, et eks ma tasapisi proovin küll sisu luua, aga et see on tõesti pealt raskendatud teadmata ajani. Et eks näe, kuidas meil tulevikus läheb. Kuid ma loodan, et te jõuate ikkagi ära oodata uued videod ja sedasi. Et ma vandan siis veel kord, et praegu on minu sisu olnud nii harv juhus, mis on mu kanal tulnud. Aga läheme siis praegu asja juurde ja nimelt on mulle jõudnud kohale siis joomist uus paknäda joom. Ja siin on peaks olla päris palju asju, mis ma olen taaskord siin joomist välja valinud. Asjad ja toote, mis on mulle huvi pakkunud, mis ma tunnen, et on minu jaoks olnud olulised. Mul on käärid ka, nii et avame selle paki siis. Siit pealt poolt ettevaatlikult ning vaatame, mida see pakk endas sisaldab. Kuigi no mina tegelikult tean, mis mina olen välja valinud, kuid selle poolest on üllatusi palju. Nii. Meie esimeseks pakiks on siis siukene väikene pakikene. Ei kaalu väga mitte midagi. Lõikeme siis selle siit pealt poolt lahti ettevaatlikult. Nii. Ja siin kotis on meil siis juuksepesu müts. Et kui te olete näiteks seda juuksed ära pesnud, siis saate siukse müts endale pähe nagu panna. Ma praegu seda endale pähe panema ei hakka. Vaadates küll nagu neid lipse siin, siis võib öelda, et see on näiteks pärast nagu naistele või tüdrukutele mõeldud. Kuid koduses keskkonnas võib seda just keskkanda, sest mõnikord on nagu tore, et näiteks kui sa oled oma juksed ära pestnud, siis sa kujadad rätikuga nagu selle põhi osa ära on ju, et ei oleks nagu liiga märjad, eks ju. Aga siis sa oled see armus, saab seda nagu asja mõnus, jukene pehme ja soe müts on ju, et saad selle enda siis pähe panna. Ja no ma nüüd lähial, kui ma uuesti enda juksed ära pesen, siis saab seda kohe nagu katsetada. See on see omas kohe, et on nagu jukene venim on ju, et siis noh, kelle on väiksem pea, suurem pea, siis läheb ikka see pähe. Ja tõesti on nagu mõnus pehme materjal, et jah, ja kindlasti soe ka. Et ootan põnnuse, mida ma seda katsetada saan. Et noh, neid tuttarge tähele pange nagu, et noh, jah, et lihtsalt koduses kasutuses võib seda nagu kasutada. Aga noh, tegelikult nüüd, kui need tutid lahti arutada, siis võib seda igapool mõjal kasutada. Et tegelikult võib vaadada, et kas need tutid lahti kasutada või ei saa. Ja järgmiseks tooteks on meil siin siis siukene suurem must pakend, must kott. Näeb palju siis selline. Niimoodi, kus sest kuskilt mujal seda nagu otselt avada ei saa. Mida tegelikult saaks küll, aga teeme seda ette vaatlikult, et me pakke ära ei lõhuks. Nii, võt. Siit tuleb välja siis siukene pehme riietus, et see on siis soe pesu, mida saab siis teiste riide all kanda just praegult külmal ajal. Ma näitan teile ka vist vähemalt neid pükse, ma võin näidata. Need püksid näevad siis siuksed välja, halli värvi nagu näha. Tunduvad küllaltki siuksed pikad sobivad olema nagu, et need peasid mulle küllaltki hästi sobima. Natuke see venivad ka, et need ei tohiks siis olla liiga ritsad ega liiga
laiad, et tunduvad, et on ideaalselt perfektsed. Siin on pusa on ka sees, aga ma särk on ka siin sees, aga ma särk ei hakka välja kiskuma. Et seda ma võibolla näitan, kui ma näitan, siis ma näitan kunagi siis, kui mul on see täielikult seljaste riietus nagu. Et pärast ma proovin siis nad ära panna. Järgmine toodame siis juksesse rohelises pakendis. No muidugi jaa, miinusmärgiks võib öelda praegu nende toodete juures seda, võib mitte toodete juures, võib pakendame juures seda, et liiga palju tuleb kahjuks kilekotte, sest need kõik on puhas kile nagu. Ja kile on loosele kahjulik, et see on jah tõesti pealt üks miinusmärk, et kui toodete olete kile pakendis. Loodetavasti kunagi tulevad tooted kas paperipakendis, või mõnes muus pakendis, mis on loodusele vähem kahjulikum. Selle toote saame avada siis siit pealt poolt sedasi ja vaatame, mis meil siin sees on. Ja siit seest tulevad meil välja siuksed lapid. Meil on siin siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Need on meil siis siuksed majapidamise lapikesed, siuksed ruudu kujulised, ütleme seda siin nagu mingi 5x5 sentimeetrit äkki või ei, see on siuksed rohkem nagu, et siuksed ruudukesed, eks ju. Meil on siis siukene hoidik ka, et saame siuksed nagis riputada need nagu siukest pehmest, siukest villasest riidest, ütleme seda siis nagu mingi villane või siuke nagu pehme materjal on ju kangas. Ja neid saab kasutada siis näiteks laudade pesemiseks, puhastamiseks, võib näiteks isegi televiisori kraani sellega puhastada, võib näiteks aknaid sellega pesta, nüüd saab kasutada multifunktsionaalsel viisil kodumajapidamises, ka autodes, et näiteks võid sellega auto seest kuivatada, pesta, poleerida, isegi autoakne näiteks, et jah, et nendel lappidel siis puhast lappidel on väga palju kasutusviise ja meil on siis kõne patakas, ehk 10 tükki on meil neid siis majapidamislappe, puhastuslappe. Et kõik on ühes uused, üksed ilusad, üksest roosakad värvid, jah, roosakad välja, kelle roosak värv on, värvus on, et ja see on need sangad olemas, et siis saab riputada ka. Et kindlasti pole meile kasutusse võtta kasutada ja siis, jah, on vähemalt meil pikemas ajaks juba olemas puhastustarbed. Järgmine toode on meil siis siukses väiksemas pakendis. Niimoodi. Ma arvan, et ma proovin lõigata siit ülevalt lahti näiteks. Et võtame siit jupi maha. Ja siit ülevalt lõikame sedasi lahti. Niivisi. Ja siit meil tuleb välja siis siukene asi. Nagu kohe vaatame. Assoo! Siin on siukene nagu soe, siukene talvine müts, sall süsteem, et kui juba see on külm, et saab sendele pähe panna. Vaatame, kui hästi see siis mulle pähe istub. Vaat nii ma näen selline välja. Ja tegelikult kui väga vajas saab siia peal saab mütsi panna, eks ju. Et ühesõnaga sul on nüüd silmad on niimoodi nagu kaetud. Ei, saab silmad on sul lahti, eks ju. Aga siit alt on see nagu salliosa on ju, et kui see on jopem või sul seljas, eks ju, et siis jah, siit on see salliosa nagu. See on siis kui näoosa nagu, et lihtsalt just praegult külmadel talvistel ilmadel on tegelikult see väga hea variant, siis saab natuke ka pingule tõmmata, kui tahad, eks on siin siukene
noh, pingutõmbamise osa olemas, siis siin on ka olemas. Et jah, sõgane päiskene ka, soe pehme materjal, hästi kui mõnus, nagu istub hästi pähe. Et põhimõtteliselt saab niimoodi ka panna, et siis vähemalt, kui sa jah, just praegu küll tavaliselt külmadel aegadel, kus on õues karged külmakraadid, miinus 20 kraadi, miinus 22 kraadi, kus on nii külm, et sul sõrmed ära võtta nagu, et ja näo ka tegelikult tõesti, kui on väga alles väga külm, et siukene asja on väga hea käi just eriteneks vara hommikutundidel või hilis õhtutundidel, kus on kõige külmem periood. Et siis sa katsid oma nägu sellega ja just tegelikult hingamist teid ka, sest kui te hingate külma õhku sisse, te võib hääl ära minna, te võib kurk haigeks jääda ja tegelikult selle kaardiga külma õhku sisse hingamist on väga palju tõsise tagajärgi. Aga kui te hingate läbi selle, eks teil teatud määrdab ka ikkagi selle külma õhku nagu sisse, kui sellegi pooles see materjal soendab õhku niimoodi, et ikkagi teile hingamisedes jõuab nagu soojem õhk ja siis on seal teatud määral on teil siis väiksem tõenäosus haigestumiseks või külmakahjustusteks. Aga jah, see tundub väga hea materjal olevat, väga hea toode olevat. Ja noh, jah, nüüd ma käin ka ikka aegelt siin seal väljas külmade ilmadega, et saab selle kohe käikulast ära kasutada nagu. Ja vaadad, kui hea ta siis on. Ja meie järgmiseks tooteks on siukene valges pakendis, peenemas pakendis toode. Lõikame siit ülevalt siis kenasti lahti. Nii, siit tuleb välja. Nii, siin sees on siis juksed jõulutuled, ütleme seda siin nagu, et ma ei hakka seda praegult siit pakendist välja võtma, aga ta on siin jah USB-ga, et siin sees on nagu USB-ga, seda väga siit näha ei ole, näete siit näete, see on USB-ga, eks ju, on jõulutuled, et sellem saan, et ta siis kas see ühendada näiteks arvuti taha, kui ma tahan niis oma laua äärde siukest ilusate valgustuste saada või seda võib neid kasutada ka siis akupangaga, et kui sa tahad näis kusagi mujal valgustada mingit kohta või asja näis kas oma autot, kus ei ole USB pesa nagu, et siis saad kasutada USB akupanka tähendab ja et jah, et see siis see on väga vahva ja vaad, kas see valgustab, kas see töötab, et noh, mulle pakkus huvi ja mõtlesin, et võiks enda laue hästi kallisumaks teha nagu. Neid peaks oma kahte sorti nagu, et sest ühele siin endale, ühele siin emale nagu ka. Ja nagu näha, siis meil ongi siin on siis kolmas pakk, või mitte kolmas pakk, vaid see on meil viimane pakk siin ka üsna õhukene. Lõikame siit pealt kenasti lahti siis. Niimoodi. Ja siit seest meil tuleb välja. Mis, kus, kuidas? Ah, see on niimoodi vist. Jep. Meil on siin siukene veel väiksemas pakendis jõulutuled. Näitab, et on 5 meetrit ka USB valgustuse, et saab kasutada siis ka kas arvuti taga kasutamiseks või siis USB akupanga kasutamiseks või tegelikult ka autos, kus sa tahad kasutada selliseid valgustusi näiteks, et siis on olemas autol veel see mingi adapter, mis sa saad panna sinna, kus on see nagu selline suitsu värgendus, mis läheb nagu kuumaks, et sinna saab panna ka selle adapte, siis see on USB pesad, nagu saad autuska seda kasutada. Et taaskord kasutusvaldkondi, kus seda kasutan palju, oma arvuti taga, oma teleka taga, oma toas, köögis, autos, ise enda küljes kas või kui tahad ennast ära valgustada.
et põhimõtteliselt kodusviis on päris palju. Aga need olidki siis meil peavalt kõik. Ja vaatud, et ootan siis joomist. Näitame teile veel seda kottida. Joo, võtta niimoodi. Igal juhul, jah. Aitäh, et seda vaatasite. Ja kui ka teie soodnud mingite huvitavate kaupade lida, kas soodsalt või soodustustega või seda see nagu, siis ma kindlasti soovitan ka, kus seda see seebipool nagu joom. Eks te linki võtta leida alt video infos, kindlasti te visake siis pitpäe ajal video infole ka. Sina vaan kindlasti ma joomi veebipoe linki ja info. Ja nii olke see ennast joomest ka kursis, sest seal on päris neemed kampaaniaid, sooduskuponge ja asju, nii et te saate mõnikord päris soodsa ja suure alla, nii on endale tooted osta näiteks. Ja on ka siuksed kampaaniad või perioodid seal, et kui keegi teine näes on pärast seda toodeta ostma, siis sa osad tema koos selle toote samal ajal nagu, või kuidas see täpsemalt töötab, ma ei tea, osate selle teisega inimesega koos nagu, et siis saate veel soodsamalt, ütleme näiteks niimoodi, et meil see oli toodanud, et osta soovite, maksab 8 eurot, aga parasjagu on seda sama toodat on keegi teine ka ostmas, ise tegemas nagu tellimust siia, et ostad näiteks mingi ütleme 5 minuti sees, nagu mis seal aeg tiksub on ju, siis te saate selle toodatopis 7.50 või midagi siukest nagu, et ka saate veel lisasoodustust. Minna seda veel kasutanud pole seda süsteemi, aga kindlasti ma kunagi teen selle katse ära ja siis vaatame, kui hästi toimib ja mida see ennast täpsemalt kujutab. Aga igal jah, et aitäh, et te vaatasite, minu olin siis kunnalju ja ma loodan, et teile see video meeldis. Ja kui teile video meeldis, panun vajutage kõige see like selle videole, eks ju. Kommenteerin oleks sõbralikud ning positiivselt ja kommentaariumis olge inimlikud. Ja kindlasti ma soodan vaadata kalla video infosse, siis seal on olemas minu fänni posti info, kus saada mulle fändi posti saata, mingid üllatuspakke ja asju. Et põhiinfo on alviginfos olemas. Aga kindlasti ma soovitan kontakteeruga minu kas minu e-posti aadressil kunnalju@gmail.com või näe muul minu sotsiaalmeedia platformil või kui nii tähendab minu muul sotsiaalmeedia platformil, kus te mind teate, kirjutage mu sõnumites ja lepime kokku, kuidas ja kuhu saate mulle asju saata, kuidas on see soov ja võimas olemas. Veel ei taas video infos siis minu merch veebipoe, mis on loodud koostöös Spreadshirtiga ja leiada minu mängudeleboe, mis on olnud koostööd Nexusega ja veel palju muid linke ja keskkondi, mida ma soovitan, mida ma heaks kiidan ja mingid muud infot ka ja et ma kindlasti soovitan visata selle uvitavale videoinfole pilku peale, mis on all siin all visake sinna pilku kindlasti peale ja muidu kuidagi, kuna väga suur osa teist pole minu kanalis veel tellinud, siis kindlasti kui te olete niisugune püsiv vaataja või teile minu kanal meeldib, teile meeldib minu kanal vaadata, siis suurim headega oleks see, kui te vajutate seda subscribe-nupukest, eriti just praegu jõulukuul, praegu on detsember, mille ma seda videot filmin. Mille sinu kanal üles jõuab, seda mina ei tea. Aga kui sa videot praegu vaatan, siis kas see praegu sellel detsembri kuu jõulukuul, siis parim üllatus ja kinnitus näiteks see aasta oleks see, kui sina oled minu kanali vaataja, kui te ei ole minu kanal tellinud, palun sind, pane subscribe, mida rohkem subscribereid ma saan, ehk mida rohkem tellijad ma ei saan, seda suure, seda rohkem mind hakkada saad ma edu ja mida rohkem saadab mind edu, seda rohkem saata teie sellest ka kindlasti kasu. Nagu öeldakse, käsi peseb kät, teie aitate mind, mina aitan teid, teeme nii. Ja ma praegult näen ka vaeva väga palju erinevate võimalustega, et ka teile väga palju tagasi anda ja teile väga palju head teha. Ma loodan, et see mingi aega õnnestub ja ma saan teie heaks ka väga palju teha. Aga palun siin taaskord, pane subscribe-nupukest, sest ka see aitab mul saada veel paremat võimalusi erinevate koostöödega ja muude võimalustega, mis siis võivad mulle avaneda, kui mul on rohkem teljeid. Ja kindlasti palun jääga lainele, tuleb juba vaadata uus video, mida vaadata. Seniks aga nägemist, mina olen Kunnalju ja kohtume peale taas äärmises videos.